ជាបឋមខ្ញុំប្រកាសដាក់ចិត្តសូមលើកកម្ពស់កម្មជលីគ្រប់និងនមស្ការចំពោះប្រជុំ xong lúc mặt mặt cài trắp hoài của công chúa bông phong kru chim chắc bèn mì con rì chân đi phân bình nâng chip kru sốt sạm quán bọc tông mật tay xong trắp hoài của công chúa bông cả nà lúc chắc kru bong đem biên pro vật tầm biên vật biên đi về các kênh đi xong chim bàn bò chúa bông adam rong trai xuống thăm căn sắp nàng lúc tiêu môn thuần tìm bất xa đi rong tháp hiệp bàn adam rong đi khát kèn rong đi khát kèn xong mặt chất mặt chất kèn rong vật tập xuống thăm óc rong tình yêu nhiệt bọc bọc tất xa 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 ចូលរួមនិមន្តព្រះសន្តាប់និងស្ដាប់ព្រះសទ្ធម្មនីយវលិកៈល្ងាចថ្ងៃនេះចឹងពេលថ្ងៃនេះខ្ញុំកណាត់មកធៀបមានឱកាសអំពីអាដាមរ៉ុនត្រៃក៏ដូចជាមានឱកាសអំពីព្រះអង្គគ្រូជាម្ចាស់ឲ្យអរតនីបកស្រាយនៅគាថាដែលព្រះសម័យសង្ឃពុទ្ធបរមគ្រូជាម្ចាស់យើងព្រះអង្គប្រាប់ប្រកាសសម្ដីទុកក្នុងសន្តានតិតត្រង់ធម៌ពុប្រាំ ដែលដោយព្រះគ្រូជាម្ចាស់ព្រះអង្គបានបញ្ជាក់ខាងដើមហើយញាតិញោមថននេះកាលដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូជាអម្ចាស់ដែលយើងទ្រង់គង់នៅជាធរមានដល់ហើយគឺសម្ដែងព្រមទាំងក្រហមទាំងបព្វជិតជាពិសេសគឺញាតិញោមអ្នកគ្រប់គ្រងផ្ទះជាក្រហមនឹងឯងគឺរៀបរៀងនឹងឯងបានសម្រេចមគ្គផលច្រើនគ្នាអ្នកខ្លះបានសោតាអ្នកខ្លះបានសក្តិអ្នកខ្លះបានអនាគាអ្នកខ្លះបុណ្យកុសលបកកតចាក់ខ្លាមែនតើបានរហូតដល់ទៅ អរហត្តក៏មានដែរញាតិញោមគុណចាក់ខ្លះបានរហូតដល់ទៅអរហត្តសាវកព្រះអង្គខ្លះញាតិញោមភិកច្រើនបានត្រឹមសោតាសក្តិយានាគាអញ្ចឹងញាតិញោមមិនដែរស្ដាប់ពធននឹងគិតថាអាត្មាគិតថាយ៉ាងម៉េចទៅហើយទៅក៏បានត្រឹមសោតាដែរណាញាតិញោមញោមយ៉ាងហើយទៅក៏បានត្រឹមសោតាដែរហើយសោតាណាអាដាមលោកទៀវគឺអ្នកដែលបានសោតាព្រះលោកសម្ដែងថាអ្នកនោះអត់ភ្លែកអបាយផុតអបាយញាតិញោម ហើយលើនេះបញ្ជាក់ញាតិញោមត្រង់អត្ថបទរបស់យើងប្រធានរបស់យើងថ្ងៃនេះលើកឡើងអំពីអនុពពីកថាតាមយ៉ាងហើយដោយព្រះអង្គគ្រូជាខាងដើមហើយមានន័យចេតិថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងអំពីអនុពពីកថាទាំង 5មានទានកថា ចឹងជន់តែអត់មុនមុនបានក្រន់ចង់បញ្ជាក់ញាតិញោមថាការឲ្យទានហើយដែរបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងអំពីការឲ្យទានឬគល់សំខាន់គឺចង់ឲ្យសត្វតនិកទាំងអស់មាននៅសន្តានចិត្តចេះស្រឡាញ់ចេះអាណិតអ្នកដទៃឃើញអ្នកដទៃអត់ឃ្លានក្រសត់អត់ឃ្លានលំបាកតោកចាក់វេទនាដូចឯងអាដាមលោកជំទាវជាពិសេសគឺឯដាមរងព្រៃអីញាតិញោម អាចារ្យចៃទៀនញាតិញោមអាត្មាសានិមន្តមកអាដាមមុនមកលហូតឲ្យមានពិធីអីគឺថ្ងៃប្រហែលខែមុនចៃទៀនដល់អ្នកសុំទៀនប្រហែលអ្នកញាតិញោមប្រហែលរយអ្នកច្រើនអញ្ចឹងគឺអាចារ្យចៃទៀនហើយអីបានព្រះអង្គថាសំដែងទៀនដោយសារឲ្យមនុស្សសត្វទាំងអស់ចេះលះនៅមិនឆេរិយៈគឺសេចក្តីកំណាញ់ហ្នឹងគោលដៅគឺព្រះអង្គចង់ឲ្យលះនៅមិនឆេរិយៈគឺសេចក្តីកំណាញ់ហ្នឹងញាតិញោមលះកំណាញ់ហ្នឹងណាញាតិញោម អាប់ប៉ុងណាញ់ណាស់យាយអាយលះបានខ្លះនៅញាតិញោមរងហើយបានខ្លះណាអញ្ចឹងខំលះញាតិញោមតិចក៏ដោយច្រើនក៏ដោយតាមសទ្ធិជ្រះថ្លាបងយើងតបឡើងអញ្ចឹងត្រូវចេះលះឲ្យទៅជាទៀនហើយការឲ្យទៀននេះគឺមិនប្រកាសថាញាតិញោមធ្វើជាមួយអ្នកមានសិលទេ
Phải sẵn đáy tha mình của con tay bác với chết bàn dịch nhóm thư bàn bón áo đấy. Còn thật tiên nó vừa miền thả nặng tên khá nì. Miền giả hai dự tiên, giả mây dự tiên, tiên thật tiên. Dương thư chỉ môi nâng ở tâm một thêm. Nẹ để châu sang luôn vô chỉ bác với chết nông và giặc ná áo chứ mốt tha giả mây dự tiên. Nhật nhóm thư chỉ môi tiên sạc ca mà có áo chứ mốt tha tiên thật tiên. Rứt cả áo y tôn sát tê để chan chai chmai khô của bây đầm rây sân hoàn tiên nông tiên hắc có. Bàn bón bàn của sở tài. Còn tập bọn của sao nó người miên cầm rách tên khí nì. Nhưng ông thư chỉ mỗi nẹ miên sao thốt. Bạn bón bàn của sao có. Còi. Mình còn hào như vậy. Bạn bón bàn của sao có thốt. Có tra lên ta tạm nặng. Ây bởi dương thư chỉ mỗi nẹ sao miên sao miên tiến. Bọn của sao có. Vì bán ta tạm nặng đại. Trên tay chân lê nhật nhau. Nhưng mỗi ngày nét mà chôn. Nhưng còn hôn tăng tăng một sạp thọ ta nhật nhau. Nhật nhôm lọc lưu cầm hôn tăng tăng ấy. Nâng hãy nẹ thuộc đi. Thầm ta thử đi thật lấy qua tới cao tình toàn xoá quát. Rồi nẹ kho nẹ à đôi khi nhớ toàn khơi. Ta thử đi cả lấy nẹ cắt to tu được tốt. Bài gión cái gió thay mà đi cái gió chết mà đặt lãng. Hay bởi thầm thơ bì bọn đi ấy thử nhà thật ra ấy cứ ông chờ ấy. Bần tỏ là bê một thơ chỉ môi quát mà đi còn gió thay đi. Gió thật lấy đi nhật nhóm. Thay tình đi máu chân thu. Bần giả bài chất thật mà nó có khá được nó. Nhóm, thầm ai chất lô cái đấy, con bánh ở dưới này như quá. Bánh thầy có thơ con nhật nhóm, thù con đã nhật nhóm. Chẳng nhóm nhóm nam miên đi, con đi tiên ấy ta thơ cái lấy con đã đọc hồn mà nè. Chẳng phải chạy nhật nhóm thà. Nhật nhóm bởi con là sạc bó xây ngó gặp ấy kết thà tiên nặng kết thà dường tâu lê, ai tây chỉ tiên. Hay nhật nhóm khlát thà, chốc nhóm bởi cả ná thọ lập lưu bởi con chạc thà tiên khlát thà. Bởi dương thơ con thơ sở lá chiên mốc bàn vì là nâu. Bởi dương tên đây đã gót chiếc móc bàn tay chẳng. À chẳng mẹ mẹ thấy con. Thao vì mẹn chẳng thế. Mẹn tên đây chiếc móc tất tay dương bàn chẳng. Thơ cột bởi kênh lộ chiếc móc bàn vì la thế nhớ nhau bác thế. Mình bởi cọp thành chẳng thế. Rương con của xó. Bẹt xả má xăm phút mau vì lộ ta xảm tay nâng lộ. Mình toàn chết cho bác nông bởi thỏ. À nâng lưu kỳ tha nó nhớ nhau. Bởi nhớ nhóm thọc từ lưu kỳ tha thế. Mình lộ xảm tay thế. Bên lúc xong tay ạc miên cầm nọt tế ca ôi tiên ni à thì xong nhật nhóm. Ạc miên cầm nọt thật thử ban chết ban chốc ban chân ban cho ạc miên này. Cứ ạc cầm nọt. Hay đấy bạn ạc cầm nọt. Mau bị bon của xó lùi ca lật mau bị chất dương. Hạc ở tế bò dương cầm nọt. Đôi nhiệt nhôm mà sạch của thoa chất nè. Nhiệt nhôm mà sạch một quay tròn trap lướt tay sạch vẹt đôi khỉ áo lùng tôn đôi khỉ. Bon tại bon của xó bất chỉ ban mình xoài ở khỉ tế. Mẹ nói nhật nhóm. Ở xa mạng này thế, sẽ phép đổi khỉ nền, phải hạnh phúc đổi khỉ nền, sẽ đáp đổi khỉ nền, cối đổi khỉ nền. Ây cho mạch bàn bàn xoay khỉ nền, tụ tì họ. Nhồn đặt cọp xoay mà rồi cọp, bọc tăng mà rồi đào. Sau tất đặt chi đổi khỉ nền thời chương đổi khỉ nền, ngay đặt đổi khỉ nền mong đặt vào hai khỉ nền. Đó là bọc lăng mà rồi đào về miền tiếp, miền khúc, miền vế, miền khách, miền lõ, miền ruôn, miền cảnh nhanh, miền nhanh chẳng đặt. Chẳng mặc đôi khi thế nhờ nhỏng, ta mở rồi ta ôm sóc về tổng đôi khi nhờ. Đắc chi sao tất đôi khi nhờ, ta nào khi nhờ chẳng có bút đôi khi nhờ, mẹn bàn gì. Chẳng bốn ọt miên cũng nọt thà, dây thư chết bàn chết. Thư cho bàn cho ọt miên thế nhờ nhỏng ọt miên cũng nọt chẳng thế ná. Hồi cho bà thân là từ thơ cột bà kênh lô. Rư cột bà kênh chẳng hàn lô, bà kênh một tâm nẹ khắc chết tiết ná. Nẹ để thoát thoát ta mau bị chiên môn thì cho chặt phư bà kênh sạch lô. Thấy chẳng ạ? Bà kênh môn, bà kênh tia chẳng ta lô. Vì mình mềm tia nhôm. Chẳng nẹ còn có giật mai vẫn chiên môn mắc bài thoát thì bà kênh ta chẳng lô. Mềm thế nhận nhau mềm chẳng thế. Bà mình chắc thay dây dây nẹ đây tung bà kênh lô. À tung cho bài bài bà nhiêu nó ai đó. À hà học tập mày thì mình cầu con lên hà tập mày đó. Ai đó bè hà nà nâu ba mềm chẳng thế. Bọn của sao với xâm rạch mà mình chẳng thể cứ ở đây nơi chất bọn dương ở đây. Chất nâng hạ được tây nâng chết là bọn na bọn của sao bàn bọn nặng. Đối với xâm rạch phút tất cả, bệnh xâm rạch phút công nâng cho thoa đồng miếng bọn bộ phòng phi tiên xây mà nè. Đây là chuyện nè bọn ra là bọn dây xa khá. Lúc dây xa khá to sang qua tộc phi riêng bọn kinh bệnh xâm rạch phút. Đó là bên ngay chóng nhiệt nhóm. Kê cục thân một chui khắc nay sắp xoay phương cách nọc nông bọn chóng nặng. Nè ni kì thơ ni, nè nụ kì thơ nụ. Ốt để niêm tia say nó mà đang thật thở thơ ấy. Thật xuống được dây sạc hàng. Và bất nè niêm mà chăng. Ta khi nhau mà chăng, bảo thơ ấy đã đầm bây giờ bàn phấn nè niêm mà chăng. Thả lời niêm mơ quạt hạt ấy niêm thơ lần chậm. Niêm cả lấy mơ tóc cơ tôi chỉ rô cả lấy quạt hạt một thời. Kì thơ ông ta ơi. Chân ốt bàn ấy thơ một cái gì của dụng.
đó là coi giống trẻ hàn mà mơ xu mà nếu con say thả chấm nó nhớ đó là sao mà lại coi giống đó đó là cái thư ông tử nhận giống tỏ tiệt khăn thì nhu đó là cái thư là cái thư ông chấm đang thư ấy nhận giống coi giống đó là chấm trẻ hàn mà mơ khơi chấm xu mà nếu con say ôn cùng bông tại dòng đường ấy thả bỏ phất rồi mình chắc nhau mình chắc trong thư ấy luôn chỉ môi nâng nạn niêm mình chắc phần tay mơ tư ấp miên ấy để trời thư thư hai ông ta hơi phạm mà ông hơi bác bè non thầm mình yêu ôn sấy tam đài tật hà cụt mơ tớ khơi ta tam đài là thầm mà mơ tớ khơi thành được khoát cầm rám cho anh ta chân nhận nhau mơ cả lại chồn cứ xuống bằng dưỡng và tên miên cả lại nạc khoát cầm ra đấy tình tạm mấy mấy mất nó nhận nhớ chứ bây hẳn nó thật khoát cầm ra mở rất là khoát cầm ra lưu xôn chấm và tên cầm ra chung chương màu nhận nhớ từ giờ cầm nắp cầm ra chung chương màu mà đón con ta đắc bốc bẹp mô cử liên tài chọn phật bẹp mô cử liên thì muốn tâm phất bẹp sợi bất thì muốn màu tiền chốn cầm ra và còn đừng tiền ảnh nhớ bẹp sợi bất tâm phất bẹt mà tam phật mới choan mà sao tiếc ảnh nhân tiền cưới ta mới cầm mèo chu trường đang nhận nhộng non để chép la chẳng ai nhận nhộng mà bắt đầu chép la trên o đi đi đang cầm mèo chu trường bắt toàn chẳng còn ta cầm phong thì chép la chi quan để chặt nắng chặt đó là bê áo chép la chẳng cam một cam một cái trái đi một cái đại đại dụng chỉ vật bằng gặp bê nắng đại cho liêm bê nắng còn để chặt tích và để sản thị nọc nông than tiêu lộ miền bờ xa phong lan tiêm hạt bay đôi chi vọt chết tập quân miền bờ xa có phun xa nhiệt nhộng hay xua thờ vọt chết tập quân niên nẹ sang sống được cái lực dây xa khả nhộng sạp thẳng đầu lực dây vì xa khả phân ta hai cái ban chi bờ xa phong lan tâu chi rồi bóng niên tử vấy đầu xa tự chất chi đẹp là thơ nhộng niên mình ban co sang vọt phong cho thầy tên cầm đàn chú chướng ban bờ xa sau thầm bạch tất được nông sàn tiêu lục chân bóng nâng ba nâng người ôi thọ là tôi chú nhiệt tình à say lưu chất bỏ dương cả nay dương chết lá bóng của xóm nó hơi thọ lòi nhiệt nhọc và hơi thọ lòi ọt đôi chú nhiệt tình và ọt đôi chú nhiệt tình ấy còn mình ai cầm nọt thật bàn tay bàn cháu hai nông đầy ca bẹp biên cầm nọt thành chân tiết bẹp xa mà xăm bút xóm cầm đáy xa mình yên áo sau tầng lại mình mẹ miên nay sẽ đây thẳng nét để thưa con trọc trọc rõ ngay nét nụp và tóc chỉ tâm hàn xu mình mẹ đi nhớ ai từ nét căn sạc trọc trọc cho vọt rõ ngay phép lục xong đây thọ con mình và tóc than nâng ban từ than xu đại hai tầy bê đại con chi qua này chất bọc con rít nâng tay chọn chắc mang chỉ chạm chạm vì đám con miên tùm lọt lõ nó nhớ nhớ ai từ nền ai chư thôn bẹt cái mơ lên chia tùm liêm tùm léo cư nì môn bà xong bà xô thó ôi nè chư nâng sạp nè khlắc nè vô lần toán vô mình sẽ bắt thầm môn lô bà xô ở chi mẹ đê mình lô bà xô chi ấy bà bè kì lê mơ ra nâng nhộng trong xô nâng mình xô ở chi chỉ ngư thế xô ôi nè chỉ ngư nâng sạp ôi à rong bọc con nâng nứt rồi lất khơi bà bút khơi bà thó khơi bà xóc mạch chào thất thàn chùi nò chẳng bán chi bè sở mà xăm phút bóng tầm đây thân nẹ căn sạc châu vót mình bật góp xa từ thàn chú hỏi nẹ căn lô căn chiêng rò ngay còn mình bật góp thật tâm ngửa rộ đại chuôn cá riêng nâng tay chóng còn nâng khơi bài còn mà sạc bật kê lô mà đòn bái từ thàn chú dần chẳng á ở đó ai lâu nếp bật chạy rương tiên và nâng khlê cho bộ thma thua bật chạy trả ơn xe ạp mà hơi hay bật chất đo lịch tì đại chẳng bật chạy rương phơ dương bảo vệ mà đòn xây lạc cả thàn bẹt xa mà xa mốt và ông xa mấy nhầm phí xa tên nịch chạy xa lạc đây cục bào sật chạy xa lạc đây bẹt xa lạc đây hữu cả xa lạc uôn bọc phí khúc xóm ông xa mà nê cả đây chẳng bị chạy tới xa lạc trạm chọc nhiệt nhông rô rư cô lạc tiên mấy nâng thả hai đáy bàn bẹt lục xa mấy tiên thả máu bị ôi mà nụ tầng ông hết chết thần đông thân nì chạy miếng nâng sang cả hạng xa cục nha tầy tầm ông chẳng hả l mấy bạn bọn tầm đầy sớm tam bất xây lạc cả tha nếch chả sớm nếch chả sớm miền nay thả dưỡng trâu miền sớm trăm chiến nếch chiến nỉ rõng cục bêl cục bì lia tầng ốc nồng khăn nó xung đàn bọn dưỡng mà nụp bêl na tại tạch sớm trăm bêl na tại ốc thọc nồng luôn trăm tài mũi vít nế ti co mà nụp nụp ai xa lạc đầy mấy bạn mà tầm đầy thả chẳng
nhiều bị giàn nại chậm mẹ đây mình can của Phật tử sanh na kể tha kê mình biết thọ không luôn đấy hai tay bàn chỉ kê rộp bàn sọc đồng rộp mình kê mình đây châu quát hai tay bàn kê rộp sọc mình chắc bệnh tầng thọ đấy tay kê mình đăng thật luôn kê cổng phong tể rộp nâu chìm vui nâng thọ mà sẵn đây nâng nhiệt nhau châu tục sẵn nạ bị chia tích nhiệt nhau tộc chỉ diễn tạm đàn tích bằng dụng kê mình đăng thật luôn kê cổng phong tể rộp nâu chìm vui thọ hai tay kê tha kê mình chăm bạch phân thọ út tì hòm nhôm bọc xây tật ọc lục dây lục ta tật ọc cho mọi kê sẽ lại nhôm đấy chọn đấy chắc mình trở chọn đấy chọn à cho mọi kê sẽ lại dương ảnh đằng hơi chặt chôn nóng mê tà thọ khơi nhau sẽ lại nhỏ ta mềm mềm gì cho nhôm phê để miên tốc miên tay nhà ha cho mọi kê ở đằng nhôm đấy chọn à nâng hơi chỗ không cả là nà thọ khơi nhau nhôm miên con cho mày mai sờ lanh ghi ở smile kia đấy chọn à nâng hơi chặt chỗ không có bề hà thọ khơi nhau clay và nâng chậm bạch chặt từ từ chân mình nút bờ sân chỉ rút mình miên thọ trong tài mũi vít nền ti ai sờ bàn út thì họ mình miên sờ trăm ti mũi bàn à xua tha ca bị chặt cùng buôn à tốt sầm lấp mà nút triệt hạ bay đôi chỉ sầm lấp sạp thiệt cắp sầm lấp mai ở ai ban tới quan ấy quan ấy vậy quan thọ nâng nó nhiệt nhau mờ tới xa tới quan thọ nâng chẳng ban mà bị chẹt ta quan tới kê mình tăng tới kê còn công tới rụng nâu chỉ mũi thọ vậy thì lên chọn lại ở hai em vẫn tới xa kê mình tăng tới kê còn công tới rụng nâu chỉ mũi thọ nhiệt nhau chẳng sân bỏng sân tay sân nâng tha tầm bay ấy chong phải nhắc ôi mà nung tầm ông miên nữ mê ta chất ti mùi bà na chong ôi mà nung tầm ông miên nữ mê ta chất chê ảnh nất chê sà lanh đo nẹ tật tây đo mà nung đo sát phong kia tầng lại bà na thì bà ta nâng cứ mình sầm lạc vào bà chỉ vật tế còn ôi mà nung miên nữ chí bà tiệm ôi chê ảnh nất sà lanh kì đo là bên áp tình niên tiên nét ông thó bàn đo sầm ai chỉ vẹn ao mà nút chết rút trong rút tài rút đôi ca chỉ chăm chỉ vất và có tài thọ mình lui mình chọn mình phân mình cập kê và quay mình chỉ cho nẹt để tiền anh đang hái chặt cho lúc nóng sao mai chỉ việc ăn tiền đi tiền nè ca mê và ông sơn tay sơn đau đòn ấy ở lẽ ca mà liền kẹt mút xa vi ti và ông sơn tay sơn đau đòn ấy đòn sai chặt đòn nó nhận nhau đòn sai chặt thọ ha đòn tật sổ ra và ông sơn tay sơn đau đòn ấy đòn sạch tiền bởi sân chi mà nung cục rút miên sở tệ tăng nâu lọ hơi miên nở ca mà ria kẹt lẹt vòng hơi miên nở biệt bất sạch chặt nông luôn hơi miên nở mê ta thọ đòi khní nâng khní hơi miên nở cả rà nà ảnh nâng mình chia bạc khní hơi mà lẹt vòng mình chẳng bạch tâu xong sẽ khá quả tạm thế toàn bọn nhau rung nhiệt nhau vào ngay rương slow tự tan mến tự xa nhôm tự tha tam lục nâng bạc slow tê mến thế lục dây khắc tật hà tam lô khai cao tìm toàn tật xong tật hà bất mà ngay ai phô con trăm tật phi xa tật tật hà tam lô mau với bất tôi là nghĩ tôi nghĩ tôi rất mở tôi tài mến mau phi tật hà tam lô năng bàn chứ mốt thầy nhôm miên sâu hay vì sâu tìm cứ trăm tật luôn nhôm hạc phút lục tâm cài vì trà chật năng cài vì vệ ngọc cài chật tật vì vệ ngọc chật bốc tật thị vệ ngọc kể lại thầy nâu ai chân cứ ở đây lực luôn nhật nhôm phụt bỏi sạc bỏ tay lược luôn nhiệt nhóm của bỏ lực sạp chân bỏ thân thay sao với nó nhiệt nhóm cứ mà mẹ miên cao phê của bột rạc tăng tê nâu không group bỏ rau group tuyết ấy nhiệt nhóm mức nông nó có mùi môn nâng bỏ ông trạc tăng nông phê đi cá bột rủ gót nhiệt nhóm chồng phải chạy mới nhiệt nhóm miên sầm tay thà môn nâng bỏ ông trạc tăng miên nó có mùi nút xong sao trang trục nha hai hai chân bỏ tê na cả đói mình căn bỏ bột rạc na cả đói cứ đạch hạ trơn thì miên sầm bỏ trơn thì miên sầm tớp mà nông sát tầng lại rụt nơi ba nơi sẽ gây sốc nơi sẽ gây chìm ra chẳng tao tệ không nơi dạy nhóm không bằng hạt bụt lục đông luôn bỏ nhôm thưa dẫn mấy trong bàn sẽ gây sốc sẽ gây chìm ra cần phải giói đẹp tay cho bọn này thông và hốt đó là nà cốt thì chia khó bỏ mấy hạt bụt lục đông ọc rung luôn như mọi bàn lọ bỏ hạt bụt lục đông ọc rung luôn như mọi bàn lọ tăng tiền lâu này tớ tớp sẽ gây sốc nâng sẽ gây chìm ra cần phải giói tớ là nà cốt thì chia nâng cần mềm การเมียนให้เปรียบเรียงแหวนให้ปนังจอมสมบัติบนบานกระสอบตามปั่นใส่เจริญพลาดีกระดิ่งครูนสมอาณาโมเสนีเตียนกลางทาง
tâm đen đúc bồn vô bì ca lăng bóng trộm ơi mừng trộm rộm vô lắm xa ban thờ tiên bất miên thờ ban dọc ni môn tỏ lạc mà tùng leng tạch tràn cú chuyên là nung ta bọc ta cắt ra con sờ càng thang ta sống rung cài bia cha prom chất bòi sắt đòi ca vì chăng thơ sinh chất có rộng pha đi bạch trạch nơi